kurumsallaştıran en üst düzey mekanizmadır. In the light of these unique historical and human ties, the High-Level Strategic Cooperation Council, which was established in 2009, is now the highest level mechanism that institutionalizes this ancient friendship. Konseyimizin 7. toplantısını biraz önce tamamladık. Toplantımızda münasebetlerimizi daha da güçlendirme noktasında mutabık kaldık. In the 7th session of our council, which we have just concluded, we have agreed to further strengthen our relations. Bu çerçevede ticaret, su kaynakları, tarım, enerji, kültür, aile ve sosyal hizmetler, bilim, bankacılık, eğitim, savunma ve sağlık alanlarında 24 belge imzalandı. Within the framework of this visit, we have signed a total of 24 agreements and MOUs in the fields of trade, water resources, agriculture, energy, culture, family, and social services, along with science, banking, education, defense, and health. Kıymetli basın mensupları, konsey toplantısı öncesinde kardeşim Şahbaz Şerif'le yaptığımız görüşmede ikili ilişkilerimizin yanı sıra bölgesel ve küresel gelişmeleri etraflıca değerlendirdik. Esteemed members of the press, before the council meeting, my brother Shahbaz Sharif and I thoroughly discussed not only our bilateral relations, but also regional and global developments extensively. Cumhurbaşkanı Sayın Asif Ali Zerdari ile birazdan yapacağımız görüşmede de ortak gündemimizde öne çıkan konuları istişare edeceğiz. And during the meeting we are about to have with President Asif Ali Zardari, we will discuss the developments made today alongside prominent issues on our common agenda. Malumunuz farklı sektörlerden iş insanlarımızın katılımıyla bir iş forumu da düzenliyoruz. And as you are aware, we are also holding a business forum with the participation of businessmen from various sectors. Ekonomik işbirliğinin lokomotifi olan yatırımcılarımızı Pakistan'da daha fazla faaliyette bulunmaya teşvik ediyoruz. We encourage our investors, who are the driving engines of economic cooperation, to engage more in Pakistan and develop flagship projects. Sayın Başbakan'la ticaret hacmimizi 5 milyar dolar hedefine ulaştırmak üzere çalışmalarımızı artırmada hemfikiriz. We have agreed with Prime Minister Sharif to continue our efforts to reach a goal of $5 billion trade volume between Turkey and Pakistan. Bu amaçla ilk aşamada mevcut mal ticareti anlaşmamızın kapsamını genişletmeyi değerlendirdik. And to this end, we have considered expanding the scope of our current goods trade agreement within the first stage. Askeri diyalogumuz ve savunma sanayi işbirliğimizin ticaret ve yatırım ilişkilerimizi çarpan etkisiyle büyüttüğünü gördük. We have observed that our military dialogue and cooperation in defense industries have grown our trade and investment relations exponentially. Tedarik, satış ve ortak üretim dahil olmak üzere Pakistan'la yürüttüğümüz projeleri ilerletme irademizi teyit ettik. We have reaffirmed our determination to advance the projects and potential areas of cooperation with Pakistan, including procurement, sales, and joint manufacturing. Değerli basın mensupları, Türkiye ve Pakistan arasındaki müstesna ilişkilerin bir diğer göstergesi de en zor zamanlardaki dayanışmamızdır. Valuable members of the press, a clear indication of the extraordinary relationship between Turkey and Pakistan is how both peoples stood by each other during difficult times. Asrın felaketi olarak andığımız 6 Şubat depremlerinin hemen akabinde Başbakan Şahbaz Şerif deprem bölgesini ziyaret eden ilk lider oldu. After the disaster of the century, which was an earthquake that took place on the 6th of February, Prime Minister Shahbaz Sharif became the first leader to visit the affected region in Turkey. Cumhurbaşkanından sokaktaki vatandaşa kadar her düzeyde sunulan taziye ve destek mesajları
Pakistanlı kardeşlerimizin milletimizle gönül bağının en halisane örnekleriydi. The messages of condolences and support from the President to the citizen on the street were the purest examples of our deeply heartfelt bond between our two peoples. Hiçbir zaman unutmayacağımız bu dayanışma için Pakistan halkına bir kez daha en kalbi şükranlarımı sunuyorum. I would like to once again extend my deepest gratitude to the people of Pakistan for their unparalleled solidarity that we shall never forget. Pakistan'ın terörle ve bölgesel istikrara yönelik tehditlerle mücadelesindeki büyük fedakarlıklarını takdir ediyoruz. We appreciate Pakistan's great sacrifices in its fight against terrorism and regional stability threats. Terörün her türlüsüyle mücadelesinde desteğimizi tekrar vurguluyoruz. We would like to re-emphasize our unconditional support to Pakistan in its fight against all forms of terrorism. Pakistan'da yaşanan terör saldırılarında şehit düşen askerler ile hayatını kaybeden Pakistanlı kardeşlerimize Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar diliyorum. We express our condolences to the heroic soldiers martyred in terrorist attacks in Pakistan and to the Pakistani citizens who have lost their lives. I pray for an expeditious recovery for the wounded and I pray mercy for the martyrs. Biz de YPG, PKK, DAEŞ ve FETÖ dahil terörün her türüyle mücadelemizde Pakistan'ın güçlü desteğini hissediyoruz. We have also felt Pakistan's strong support in our fight against terrorism, including terrorist organizations such as YPG, PKK, ISIS, and FETÖ. FETÖ'nün Pakistan'da terör örgütü olarak ilanı gibi bu örgüte ait okulların Maarif Vakfı'na devredilmesi terörle mücadelede ortak kararlılığımızın en anlamlı çıktılarıdır. The designation of FETÖ as a terrorist organization in Pakistan and the transfer of its schools to the Turkish Maarif Foundation are among the most meaningful outcomes of our joint determination in the fight against terrorism. Türkiye bursları, Yunus Emre Enstitümüz ve Maarif Vakfımız vasıtasıyla ülkelerimiz arasındaki dostluğun genç kuşaklarımıza aktarılması için çabalarımızı sürdüreceğiz. Through Turkey scholarships, the Yunus Emre Institute and the Maarif Foundation, we will continue to work hard to pass on the friendship and solidarity between our countries to the younger generations. Devletimiz ve milletimiz dün olduğu gibi bugün de Keşmirli kardeşlerimizle dayanışma içindedir. Our state and our nation, as it were in the past, stand in solidarity with our Kashmiri brothers today. Türkiye olarak Keşmir sorununun diyalog yoluyla Birleşmiş Milletler kararları temelinde ve Keşmirli kardeşlerimizin beklentileri gözetilerek çözülmesine olan desteğimiz bakidir. As Turkey, we will continue our firm support for the resolution of the Kashmiri issue through dialogue, based on relevant UN resolutions, while keeping in mind the expectations of the Kashmiri people. Pakistan'ın Kıbrıs Türk'ünün haklı davasına olan desteği bizim için son derece anlamlıdır. Pakistan's support for the rightful cause of the Turkish Cypriots is of great significance to us. Pakistan'ın Filistin meselesindeki dirayetli duruşunu da takdirle karşıladığımızı özellikle belirtmek isterim. And I cannot fail to mention especially Pakistan's unwavering stance on the Palestinian issue. Pakistan'la gerek Birleşmiş Milletler, gerek İslam İşbirliği Teşkilatı ve diğer platformlarda Filistinli kardeşlerimizin haklı davalarına gereken desteği vermenin gayretindeyiz. In recent times, we have made every effort possible alongside Pakistan at the UN, the OIC, and other international platforms to provide the necessary support for the legitimate rights of our Palestinian brothers. Bilhassa Gazze'li kardeşlerimizi vatanlarından koparma gibi hukuk ve vicdan dışı tekliflerin olduğu bir dönemde bu kararlı tavrımızı güçlendirmemiz gerektiğine inanıyoruz. And I believe this is a ninth time that we strengthen our cooperation and our stance, especially while we are going through a time where illegitimate calls and non-conscientious
projects are being developed against our Gazan brothers and Palestinian brothers and sisters. 1967 sınırları temelinde başkenti Doğu Kudüs olan coğrafi bütünlüğe sahip bağımsız ve egemen Filistin devleti tesis edilmesi için sabırla mücadele edeceğiz. We will continue to work together to establish an independent and a sovereign Palestinian state with East Jerusalem as its capital, based on the 1967 borders, and to ensure that the Palestinian people reach the position that they deserve. Şahsıma ve heyetime gösterilen misafirperverlik için kardeşim Şahbaz Şerif ve Cumhurbaşkanı Sayın Asif Ali Zerdari nezdinde tüm Pakistan makamlarına ve Pakistan halkına teşekkür ediyorum. I would like to express my sincere thanks to my dear brother, Shahbaz Sharif, President Asif Ali Zardari, and all the Pakistan authorities and the brotherly people of Pakistan for the hospitality extended to me and my delegation. Yüksek düzeyli stratejik işbirliği konseyi toplantımızın ve imzaladığımız anlaşmaların ülkelerimize ve bölgemize hayırlı olmasını temenni ediyorum. I hope that the outcomes of high-level Strategic Cooperation Council meetings and the agreements we signed will be beneficial for our countries and our region. Sözlerime bu düşüncelerle son verirken Şahbaz kardeşime birazdan teslim edeceğim yerli elektrikli otomobilimiz TOG'un Türkiye ve Pakistan dayanışmasının nişanelerinden biri olmasını ümit ediyorum. With these thoughts, I would like to conclude my words, hoping that the domestic electric car, which is TOG, which I will soon present to Brother Shahbaz, will serve as a symbol of Turkey and Pakistan's solidarity. Aynı şekilde yerli elektrikli otomobilimizin Sayın Cumhurbaşkanı Asif Ali Zerdari için de hayırlı olmasını temenni ediyorum. I hope and pray that our domestic electric vehicle TOG will also be useful for His Excellency Mr. President Asif Ali Zardari. Thank you. Excellencies, with this we conclude our today's ceremony. All honorable guests are requested to kindly proceed for the luncheon banquet. Thank you. Ekselansları. पाकिस्तान और तुर्की की तरफ